Šta? Šta ne. Šta je s vama? Jeste vi normalni? Šta pričate? Kakve su to gluposti? Ma dajte, molim. Pa svoji smo, Boško, brate mili. Pa svakom se desi nezgodica da kažem da goluban izleti. Jel' tako? Pa meni se to najnezgodnija situacija mora biti u liftu, u dnevnoj sobi kod tasta kad mu dođe sestra njegova Sava. Vi mislite da sam ja? Pa ste vidjeli, ja to ne bi uradio nikad u životu, pa šta je s vama? Nemojte me optuživati za neke tako nenormalne stvari. Malo se, a? Šta pričate? Ma dajte, molim vas. Pa šta dajte, molim vas? Pa da vidiš ti malo kuma Todora jednom na sastanku komiteta. Kad ga je on otero, razumiješ? I šta će, okrenuli se svi, razumiješ? On jedan džet pored njega sjedi, a on će njemu, okinu ga ti rođo, razumiješ? Kad se počeo smijeti predsjednik komiteta je ovdje.